Pamiarsa, pinaka orti kapertama aturang titiang indik kawéntenan Pura Agung Besakih miwah makudang genah tiosan irika, rikala Gunung Agung sampun kajantenan ngranjing ring level awas. Sapuniki kawéntenan Pura Agung Besakih rikala Gunung Agung sampun kajantenang ngranjing ring level awas. Nénten wénten pamedek sané kadadosang tangkil. Tios ring punika, sakadi rahinané dibi kajantenang taler wénten sayong sané ngawinang Gunung Agung nénten prasida kacingakin. Kajantenang taler wénten aparat kepolisian sané sayaga majaga. Tios ring punika wénten taler angga saking Badan Nasional Penanggulangan Bencana. Tim Liputan Bali TV.